Dwi wedi bod yn ffodus iawn dros y blynydde i chwarae golff gyda lot o bobl enwog. Yn bennaf oherwydd cystadleuaeth golff maen nhw'n cynnal fan hyn yn y Celtic Manor. Ac un blwyddyn, do'n i ddim yn chwarae golff, o'n i yma fel gwestai, gan bod fi yng Nghaerdydd nawr gael babi bach, sef Jack. Felly oedd tocyn VIP gyda fi, ac o'n i mewn stafell gyda lot o'r enwogion, pobl fel Ronan Keating, Mike Tyndall, Rob Brydon. Ac fel bob un babi newydd, oedd Jack yn cael lot o sylw i weid y lleia. Ac yna un merch bach wrth i bod gyda Jack, oedd hi'n ysu i chwarae gyda fe. A dyma hi'n gofyn i fi, fedra roi swss i'r babi. Ond fel tad newydd dibrofiad, mi o'n i'n poeni bach am egni'r ferch mae'r holl sŵn oedd hi'n neud. Y peth ola o'n i moyn oedd i Jack godi dechrau crio o flaen y holl bobl yma. Felly dyma fi'n gweud wrth y ferch, gyd roi swss i Jack, ond wedyn mae ti adael i Jack gysgu. Felly mewn â hi'n syth bin, swss enfawr i Jack ar ei wysa fe a ffwrdd â hi. Ac o'n i'n gwylio hi'n mynd ar draws y stafell at ei theulu, a mae'r fam yn codi llaw at ei, a fi'n codi llaw at y fam. A dyma fi'n sylweddoli pwy oedd y fam yma. Ond yn fwy pwysig, dyma fi'n sylweddoli pwy oedd y tad. Tad y ferch oedd Mr Gareth Bale. Felly gafodd Jack i gusan gynta gan merch Gareth Bale. Felly y gobaith nawr yw bod Gareth Bale a'r ferch yn dod nôl i Gymru a gawn ni briodas.